أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد حمدا يوافئ نعمك ويكافئ مزيدك. يا رب لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد على كل حال، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا ربي خن أنقونا ما خنينا مرة فلسمة خن مكاسنا مقولي مكانا مطوليس السم خن مقولك أبو خن مقك أبو السومة توكيتشا كوف خن ما فخنينا مدوركتو سومة توكيتشا كوف مالي. يا ربي يا الله ilmana ma khana harka wanti takkalleenu akka hin jiraanne baga nu beeksiste yaa rabbi yaa allah. alhamdulillahi rabbil aalamiin. galanni keeti gabrootan dhugaansitti amane nu taasisu keeti. galanni keeti yaa rabbi akka nuti si abdannu akka nuti sirratti irkannu nu taasisuu keetiif yaa rabbi galanni keeti. sumarrattuu irkachuu si abdachuu karaa kee qabachuu kana yoo ati nuuf fedhuu baatte ofii keenyaan silaa ofiin feenee qabachuu hin dandeenyu ture. haala hundarrattu yaa rabbii kiyyaa galanni keeti yaa allah. alhamdulillahi rabbil aalamiin. mee rabbiif gata galchaa. يقول الله جل وعلا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم جاي قل اللهم يا ربي مالك الملك يا ربي موتي موتو تاتاتي تؤتي الملك من تشاء موت ماتنا أبا فتي كنيتا وتزع الملك ممن تشاء أبا فتي الرفوتا وتعز من تشاء أبا فتي قد جبيستا وتذل من تشاء أبا فيتي سلبستا. بيدك الخير وانت ققارين هندنو سهر كجرتي إنك على كل شيء قدير. يا ربي أتواهن الرتو دندهادا. عجيب يا أبوليين كيا قافا بيجر أوبيديون جيما أداتو كتاچو ترتي سيم وانو ماكاسي أكود جراماس. opinion gemni isaan taphatan maali? yoo ati haqa jiru dubbatte gaafa biyya jiru yoo waan jiru wanti kun akkana tahuu qaba, wanti kun sirraawuu qaba, wanti kun akkasii miti, akkas godhuu jirtan akkanaa jettee dubbatte maqaa tokko irraa baqeessanii si kannan. ati ilaalcha addaa qabdaa, ati ilaalcha abaa'ootiin deemtaa siin jaan gaafa biyya jiru kana nu hundinuu ni beekna. mee ati haruma faallaa isaan deeman deemi. takka haqaan jiruun dubbadha jey, takka dhugaa jiruun ifa baasa jey, takka isaanii badii hojjechuu jiru badii isaanii baastee yoo dubbatte oo ilaalcha addaa qaba. ati onaagisiin jaayyoo fedhaniis gaafa biyya jiru saniin jechuu amata meeqa akka kookoo ijoollee xixiqqoo koo jaanii sodaachisan takkatti amata meeqa sanii nu sodaachisu jiranii jechuudha. amma wanni ajaa'iba natti heyaa lammiitiyya gizee dhugaa jiru dubbatte namni gariin akka waan inni oromoon isa harka jirtuuti sirraa fuudha duba. gizee ati dhugaa jiru lafa keeyse kasiime akkas tahuu hin qabdu. oromoon wal loluu hin qabdu, oromoon wal tuffachuu hin qabdu, oromoon wal xiqqeessuu hin qabdu, oromoon wal hongeessuu hin qabdu. oromoon waliif if qaqqabuu qabdi. oromoon harka wal qabachuu qabdi.
Oromoon wal dhagahuu qabdi. Oromoon shanyummaa fi gosummaa fi gandummaan adda wal filuu dhiisuu qabdi. Dhiigni biyya keessatti gannaqamu jiru dhiiga lammii keenyaati, dhiiga obboleeyyan keenyaati, dhiiga duba gartee hawaasa keenyaati. Osoo hawaasni keenya akkasi jiru asii waliin nyaatinaa, waliin sobinaa, walitti isin kijibinaa, walii isin salphisinaa, bakka malees waliin dhaabinaa, seenaas wal hin xureessinaa. Wanni jechaa jirru kana. Hogguu dhugaa jiru lafa keessa ati Oromoo miti sirraa fuudhan jechuudha. Gizee ati waan isaan fedhan dubbatteef takkaa dubbiin kee yaada isaaniitiin wal qunnamtee sabboonaa dhugaa, ilma sabboonaa, ilma maarree. Yaa jamaa'at al-khayr, yaa lammiitiyya, buma fedhee haa ta'u, faaruun namaa bakka nama geessitu takka illee hin qabdu. Faaruun namaa bakka nama geessu takka illee hin qabdu. Wanti isiin namaaf idaatus takka illee hin jirtu. Arrabni namaatiis wanni inni sirraa irrisu takka illee hin jiru. Ammoo ati akka nama takkaatitti yeruma hundaa'uu nama dhugaa tahii deem. Waan sin mul'ate wanti kun akkana tahuu qabaa jettee waan yaadde ifaan ifatti sodaa takkaan malee arraba nama takkaa osoo hin sodaanne, faaruu nama takkaatillee osoo hin barbaanne dhugaa jiru niyyaa teessan qulqulleessiitii dubbadhu. Abbaan fedhe haa fudhatu, abbaan fedhe haa dhiisu. Galanni kee rabbii tokkicharra duba. Gizee hundaa'uu nama dhugaa tahii deem. Gizee hundaa'uu nama fakkaatee bulaas hin tahin, nama gizee dibbeen asii oowwite as dhaabbatee harka dha'u, gizee asii oowwitees as dhaabbateetuma harka dha'u, gama roobees hin tahin. Kuni akka namummaatitti illee salphina. Ija shari'aatiin illee yoo laalte rabbiin nama imaan qalalau qabu hin fedhu abadan. Rabbiin nama duba gartee laffaa dha'u kana ittumaa'uun haajamuuhu. Wannummaanuu ati dhiira ja'amteef maali? Ijjannoo qabaachuu qabda yeruma hundaa'u. Kanaaf warri gizee dhugaa jiru dubbatan, oromummaa namaaf kennitan, takkaa oromummaa namarraa mul'uytan, warri yoonii fi dubbiin teenya waan isin feetanii wal qunnamte sabboonaan gootan, alhamdulillahi rabbil aalamiin oromummaa isin nurraa fuudhuu hin dandeeysan, sabboonaas isin nu godhuu hin dandeeysan. Dhiiga keenyaatu nu Oromoo keessatti dhalannee, Oromoo keessatti guddanne, lafee teenyaatu nu Oromoodha. Hidda kiyyaatu na Oromoodha. Dhiigni keessa yaa'u jiru kun hundi Oromoo shurufkaa. Niin urgaawa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kana ittiin boonaase. Mataan itti ol qabadhee deema. Sabni kiyya saba Oromoo tahuudhaatitti, ilma Oromoo tahuu kiyyatti, Oromoorraa argamuu kootitti yeruma hundaa'uu takkaattis qaanfadhee hin beeku, qaanfachuuf illee ittiin taa'u mataan itti ol qabadha malee. Alhamdulillah. Ittiin boona, ittiin bareeda, ittiin dhaadadha, mataan itti ol qabadha hanga rabbiin subhaanahu wa ta'ala arraba kiyya kana jiisee lubbuu tiyya tana na keessa jiraachise waaniin gaariidha. Saba kiyya fayyada. Saba kiyyaa fi duba gartee bu'aa qaba. Saba kiyyaatu duba gartee waan bareedaa irraa arkataa je'ee yaadu takka dubbachuus taatu hojjechuus jecha nama fedheetiifuu hin dhiisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Tak lammeeysaadha. Abbaan fedhe nama haa faarsu. Abbaan fedhellee nama haa arrabsu. Kan nu faarsees haa galatoomu. Kan nu arrabsees duba gartee hin beekuuti rabbi haa beeysisu. Arrabaan hin deebisan. Diinni kiyya adaba na barsiise. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.
oromoo tahuu kiyyatti ittiin boona sanirraan islaamummaa qabaachuu kiyyattis hedduun itti boona amantaan kiyya adaba na barsiise amantaan kiyya kabajaadha na barsiise amantaan kiyya haalaa fi amala gaariidha duba gartee na barsiise rasuulli kiyya nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam khaniin akkaan jaaladhu khaniin lubbuu tana baasuuf osoo wanti feete dhufte khaniin waan takkaanillee sunnaa isaa hin jijjiirre wanti inni na barsiise maali nama dhiigasi obaase aannan obaasi na barsiise nabiin kiyya sallallahu alayhi wasallam nama jecha hamaas hin je'e jecha bareedaa deebisiif nama dubbiin si dire irra dabriif nama si dhawe irra dabriif dhiifama isaaf godhuudhaan isa moohiidha na barsiise nabiin kiyya sallallahu alayhi wasallam kanaaf yooni fi seenaa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam of booda deemtee dhugaan ija dhugaatii yoo hallaaltu taate irree hedduu wanti rasuul sallallahu alayhi wasallam addunyaa tana ittiin handhuurfate qabate haalaa fi amala bareedaa qabaachuu isaatiin خانا خربين قرآن خيست إسا فارسي وإنك لعلى خلق عظيم وهناك ترى مشاعر رسول الله صلى الله عليه وسلم أستي علامة إسا ملتو إسا خايو إسا إفدر قرأتي باندرا إسا قرأتي خنديم خندبة آكتا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق إرجما بريدا جتشا كنا جو قباتشو خيتي إسو هردو في ديمو خيتي يومي يوتانان متاقتين قبات والحمد لله رب العالمين إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أني وانتنين إرجميف حال فكوتاك أبدا إسنرا دوي إسنرا هرقوفي حال بريدا اتي إسنيف جدرو في إسنيف ججيرو في حال فكوتا خيسان إسن الرافو حال بريدا إسنيف خنو فين إرقمي رسول صلى الله عليه وسلم كان خناف خنين دوبا قرتي جمع أداتين رفتني لاي جتشا هن فكاني دبتني في وان هن تاني جتني في وانتي جتن هندا يوسم منتسن هنگس خيادو تاتي صبولينكي يقول ديما برد والسيكا يرما هنداه جتشي همان اسمي لمالي نم تكالي واهن قر دبين همتون قوتشي همان وانتي فكوتان اتي دبتو هندينو سوما ميلا مالي في جنانا قبرين وجين هنسينو عن سماتو دبقتي اتي قرب سما سماتو اتي تقاتا سماتو اتي سلبتا سماتو دبقتي خبجا اتي لابا سماتو دوبا قرتي بودا اتشينا وفتا ايونا ما سموك ابو تاتي ما في جنان نمني هنگجرو تكا واتولچا ديما تولچا ديما گزما هنداهو غاري دوبدو يرما هنداهو غاري حجدو يرما هنداهو غاري يادي كنما تكوتي تياتي يادي بس كنم تكات وان غاري يادي ايسي وان همتو akka nama tokkootitti gaarii hojjedhu akka nama tokkootitti ilaalcha bareedaa nama yuutiifuu qabaadhu sammuu kee kana qulqulleessee hamtuurraa dhukkubarraa jibbaa fi nama waanyuu nama hassaduu haada namaa fiduu waan kana hundarraa duba gartee qooma kee kana mee qulqulleessi qooma balladhu nama dhiifama namaaf godhu ta'i من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد صدق الله العظيم قرآن خيس الدبتي ربنا علما من عمل صالحا فلنفسه من عمل صالحا فلنفسه namni dalagaa gaarii dalage matuma isaatiif sumaafi gaarii dalayda si itti kabajama siitu waan gaarii itti arkata si maqaa bareedaa itti arkata si seenaa bareedu takka addunyaa irratti dhiifatee deema waman asaa'a fa'alayhaa kan hamtu hojjetes
متما سات الرت هجته وما ربك بظلام للعبيد رب سبحانه وتعالى قبروتا إساتو كلهم ميل وان هجة إساني قالتا قلتشو جراد خناف يا أبولي سخيا نعرف ستوس أبولي سخيا سينجا دفتي وان هنتاني نانجتوس أبوليتي تيان سينجا لمي خيان سينجا يا لمي تيا يا أورمو تيا هنگدن دينيوتي جتشا غاري ها دبن هنگدن دينيوتي وان غاري ها هجنو هنگدن ديسوتي جتشا غاري دبن سما في مالي نهندينو فيسبوك الرتينيك اقو جرة نمني توكو رفي بدينا خي خنا راتو كنجر الحمد لله نمني توكو رفي بدينا خي خاتو كنجر اتيس خانيس نمو للبو جرة نمتو كلينو رفي نمني بدينا ولي راتو كبر هنجر بر نمو نجيان ببه دي مجر امو سينا فكو تعرف بودت تقيسو جرتاو بدو maqaa fokkotaadha if boodatti dhiistee deemuu jirtaati hubadhu. Angaaf takko osoon feesbuuka gubbaa taa'uu maaliin arkani maqaa namaatillee dubbachuu hin fedhu rabbiin irraahillee nu haatiisu nama hanga tokko feesbuuka gubbaa fuudhanii haayan nama hanga tokko feesbuuka gubbaa fuudhaniiti haayan ummanni kun duba gartee ummata Oromoo shoororkeessu jirutti firraa eegaa hiijaan yoo akkas ta'uu kan barbaaddu taate itti fuufeetiis nama arrabsi akka heetetti lakkii kabajaaniin jiraadha naamusaan barbaadaa kan jettu taate matuma keetii fi dubbii gaarii dubbadhu nabiin maal jaan sallallahu alayhi wasallam من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت نمني ربي في قياك إياماتي أمني جتشا غاري ها دبتو تكافرها أسوجي نبي كenya صلى الله عليه وسلم نبي بريدا كناتي أدبا نبرسيسي أمانتيتياتو بر أدبا نبرسيسي الحمد لله رب العالمين يونين أرموماتي يان خانين اتين دادت لتاتي أمانتيتي يان دوبا غرتي أوفين تيسا أدبان اتبارد ناموسان اتبارد أمانتيتي شرفان اتبارد أمانتيتي خبجان اتين هرد أمانتيتي يان الحمد لله رب العالمين ربي فين قلتا قلتا يومي يوتانان ربي دين بريدا خانا نفخنينا موسى نبرسيسي ربي دين بريدا خانا نفخني أدبا خبجا شرفة معلومة نما نمني خن هنجم تك خبجاك أبا نمني تك نمني علم ما نما فيته وهنجم تك قالي دا علمي نما خن هنجم تك صدركاك أبا علمي نما خن هنجم تك ألفاتا دا علمي نما خن هنجم تك دوبا قرتي إبن ربي برتليك قالي دا بؤا قداك أبا هذا ديني خينا برسيسي خناف دوبا قرتي إرادي بإيتين دوبا أماس ورين جزينوتي وان جيرو وان نفكاتي وان إجان أركا جيرو دوبانو دبين هنتاني في جتشان تاني نطويتان كسومتي دوبا قرتي أرموما تين نرى ملكتان الحمد لله رب العالمين أرموما إسين هاركان جرتو إسينيمي خانو خانو بفتي خيافي إلالشي خيافي إيغني خيافي فون خيافي لفين تيافي هدي خيافي صنبي خيافي أنين تيافي وانتي خيون دينو تي أرومو شرفكا خنودي إتين بونا شرفكا بريدو تنك أباتشو خياتي متان إتول كبات ديديم إتين كام فردو أني أرومو داتي نانخانيت أرومو ما نررايسين فوتو بيخ جالتو جبتوان أرومو warreen duba gartee gizee dubbiin teenya dubbii teessanii wajjin walitti dhufte sabboonummaa nuuf kennitanii sabboonummaa isin nuuf hin kennitan yoomiyyuu taanaan namni dhugaa dubbatu namni haqa qabatu laal namni haqa qabatu namni karaa haqaa jala deemu namni karaa dhugaa jala deemu sabboona kun si haa galu
wanni gizee oromoon tuqamti lallabu jirruuf oromo sabboonummaa harkachuufi miti maqaa harkachuufi miti faaruu namaatis barbaadaafi miti kabajaas ittiin harkachuufi miti yoo saniif kan tahu taate hin fedhu narraa haftu ammoo dhiiga kiyyaatu na oromoodha saba kiyya ka akkasitti tuqamu jiru saniin arkuu dadhabe garaan na dadhabe saba kiyya kan tumamu kan cunqurfamu kan gabroonfamu kan mirgi isaa sarbamu kan nagayaan akka saba biraatitti mataa isaa ol qabatee deemuu dadhabe arkuu kiyyaatiitu duba garte garaan na dadhabe garaan na gubate santu na dubbisa yeroo hundaahuu dubbiin dhugaa qoma keessaa si burqiti taa'uu sittin dhiistu yoo ati nama haqaa taate dhugaan yoomiyyuu taanaan inuma taa'uu sitti hin dhiisu santu nu dubbisa kanarratti diin kiyyaas amantiin tiyyaas na ajaji sumeeyoon an saba kiyyaaf hin dubbanne eenyuun dubbata kan nama oromoo tokkotti yoon an gizee sabni kiyya mirgi isaa sarbame mirga saba kiyyaati sarbamee ji'ee hin lallabne faranjii naa dubbataan moo arabaat dhufee naa dubbata kasumatti sabni kiyya duba gartee gizee badii keessa seenes badii jirtaa dhaabbadhu yoon hin jenneen eenyuun naa jaan moo duba gartee akka nama gariitittiin dabballee bitadhaanis dibbee tiyyatumaa taa'e laa الحمد لله رب العالمين ربنا كسنا قولينا هناف ilaalcha dur opinion biyyatti ittiin nu sodaachisaa turte kana nurraa dhiisaa ammoo nuti nama guddaadha bakka akkasii wal sodaachisnuus hin jirru obboleeyye kiyya bakka akkasitti duba gartee walillee maqaa wal balleessinuus hin jirru kanaaf wanni waan kana dubbadheef wal hubachiisumaa fi hararratti wal deebisumaa fi anis ilma namaatiin hin dogongora ilma namaa ta'e tokko guutuun hin jiru namni dogongororraa walaba tahe rabbii guddaa qofti abbaan fedhe beekaan fedhe dooktarri fedhe piroofeesarri fedhe injiinarri fedhe sheekni fedhe aalimni fedhe ni dogongora because nama baratee beekumsa arkate malee nama tahuusaa hin dagatin uumaa biraa sitti hin fakkaatin maleekaa sitti hin fakkaatin ni barate of qabeeti barate lubbuu isaa tana hidhee baratee doktara ta'e lubbuu isaa tana qabee sabbaree baratee sheeka ta'e aalima ta'e lubbuu isaa tana qabee baratee piroofeesara ta'e lubbuu isaa tana qabee of qabee hin tabanne yeroo isaa kanneen baratee injiinara ta'e malee akka keetii nama nyaatee dhuga namni nyaatee dhugu hundinuu fedhinna qaba namni fedhinnaa qabu hundinuu ni dogongora malee duba gartee barateef doktara ta'eef piroofeesara ta'eef sheeka ta'eef qeesii ta'eef maarree ta'eef hin dogongoruu jettee hin yaadin nabiin keenya maal jaan sallallahu alayhi wasallam kullu banii aadam khattaa ilmi namaa hundinuu ni dogongora banii aadam maqaa abbaa keenyaatiin nu yaame because ilmi namaa hundinuu nabiyyallaa aadamirraa arkame alayhi salaam ilmi namaa hundinuu ni dogongora tokko dogongorarraa walaban bahu tokko ammoo itti aansee maal jee وخير الخطائين التوابون الرجالان نما دوغونغوري نما خامي نما دوغونغورا إساس الرفادي نما دوغونغورا إساس الرفادي ساني الرجالان إلما نما الدين كنيان نبرسي سيخان واني أسر رافدتو آتي إلما نما ني دوغونغورتا إني دوغونغورت أمو أكا نما سيري رجرو دوغونغورا خيسان رجيتشيتي هنتائن as deebii dhiifama gaafadhu hatti balleeysite as deebiitii karaa sirrii qabadhu ilmi namaa fedhu dhiifama si haa godhu fedhu siin godhin wanni sirraa irrisu hin jiru ati ammoo balleessaa ta'e sanirraa deebii dogongora kee hubadhu as deebii rabbii kee araarama kadhadhu yoo haqa ilma namaatitti kan dangaa dabartee jirtu taate obboleessa kiyya dhiifama naa godhi jedhin
yoo si godhuu kan didu taate san duba gartee fuula rabbii wal himattan. Daawwitii waliif haa taanu Oromootii jira. Lammiitiyya daawwitii waliif haa taanu. Daawwitii jechuun maali ni beektaa? Wanni ganamuu gizee hirribaa kaate sagaraa seentee daawwitiin if laaltuuf maaliif? Goos gizee hirribaa kaate afaan kee kun sirriis hin jiru. Ija kee kana gubbaa xurii si ta'a. Funyaan kee kana gubbaa xurii si ta'a. Waa hedduutu si jira duba. Kana hunda duba gartee if qulqulleessiteeti daawwitiin if laaltee baata. Oromoon akkas walii ta'uu qabdi. Yoo Oromoon ammaas daawwitii waliif hin taane bakki isin geessu takka illee nu hin jiru. Bakki nuti geenyu takka illee nu hin jiru. Qoma ballachuu qabna. Dhiifama waliif godhuu dandahuu qabna. Waliif irra dabruu dandahuu qabna. Anaan haa taatus jechuu dhiisuu qabna. Lubbuu teenya tana bira haa kunnu. Namni lubbuu fi tana jala deemu bu'aa takka illee hin qabu. Namni fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu yeruma hundaa'uu mataa isaatiifis bu'aa hin qabu, sabaafis bu'aa hin qabu. Hanga fedhe haa baratu. Beekumsa fedhe haa qabaatu. Dandeettii fedhellee haa qabaatu. Qabeenya fedhellee haa qabaatu. Yoo lubbuu isaa tana bira kutuu kan hin dandeenye taate wallahi namni san mataa isaatiifis bu'aa hin qabu. Maal jennaan lubbuu isaa gabbaru jira. Wayita ati qabsoo Oromoo tana gaggeessitu kufuutu jira, ka'uutu jira. Arkachuutu jira, dhabuutu jira. Moohuutu jira, moohamuutu jira. Namni garii kan hin beeyne wallaalaan dhufee daangaa sitti harkaanfachuutu jira. Kana hunda keessa duba gartee obsaan, gad dhaabbatiinsaan, murannoodhaan, dhiiga aannaniin deebisaa, jecha hamaa jecha bareedaadhaan deebisaa, yeroo kufte san maalittiin kufee jettee of booda deebitee bakka itti kufte san laalaa, bakka itti mucucaatte san laalaa, yeroo mohamte maaliin mohameef booda deebitee badii teessan irraa barnoota fudhachaa, yaada qabdu obboleeyyan kee hayyoottan Oromootiin marihachaa, kee isaaniif kannaa kee isaaniif fudhachaa deemuudhaani kan duba gartee bilisummaan argamtu. Malee yoo namuu anaan haa taatu akkana na godheenis akkanaan isa godha, olola narratti oofee ololaan irratti oofa, nama narra jaaree namaan irratti jaara jannee yoo nu hundinuu kan deemnu taate yaa lammiitiyya Oromiyaa balloo guddoo tanaaf dhiisaati mataa keenyaaf waa takka illee godhuu hin dandeenye. Aayata bareedaa tokkoon si hima. Nabiyyi Allah Daawud jechuun alayhi salaam nama akkaan Rabbi zakkaru, nama akkaan Qur'aana qara'u, nama hedduu Rabbi faarsu ture. Shuf, namni akkaan Rabbi zakkaru, namni hedduu Rabbi faarsu. Innaa waa duba gartee Rabbi faarsurraa kan ka'e shimbirroo fi gaarran dhagaa hundaatu wajjin Rabbi zakkara. Gizee inni Qur'aana Rabbii kana banee qara'u yaa salaam. Sagaleen isaa bareedinni waan ajaa'ibaati jetta Nabiyyi Allah Daawud alayhi wa ala nabiyyina afdalu salaati wa azka tasliim. Isaani Rabbiin maal je'en yaa Daawudu يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. يا الله يا أبو أصوصي لا معنى آية خنا إجا قلبي تلالتي وان أداء الكتاب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض نوتي دتشي أمنتنا خيستي بكبو آدسي غوني لك أسربين بكبو آنا مقودتا فاحكم بين الناس بالحق حكتنا مجد دتي مرتيسي مالجين ولا تتبع الهوى فإنا لبوتي جلا ديمين فيضلك عن سبيل الله خرار ربي تراهميتا. أنا انهاتات جئين أنا ملي دبقر تيبل شام بيخان هنجر جئين أنا ملي هيون هنجر جئين
an hindogon goru hinje'in anummaan haa faarfamu hinje'in anummaan haa qabaatu hinje'in anummaan beekaa haa ta'u hinje'in anummaan wa hunda keessatti ijatee haa mul'atu hinje'in kun hundinuu fedhinnaa lubbuu ifii jala deemu ana jechuun kanaaf takkaa akka arraa heddullee haasawee hin beeku heddullee haasawuu hin barbaadu mee rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadhaati warra wal hubatu rabbi nu haa godhu warra wal qabatu rabbi nu haa godhu warra wal dhagahu rabbi nu haa godhu warra waliif irra dabru rabbi nu haa godhu obboleeyyan lammii aboo dhiifama naaf godhi sittiin balleesse je'ee warra wal haammatu rabbi nu haa godhu warra yoo tokko wallaalaa ta'e tokko beekaa ta'u rabbi nu haa godhu yoo tokko ibidda ta'e tokko bishaan kan ta'u rabbi nu haa godhu yoo tokko oowwa ta'e tokko qabbanaawaa kan ta'u rabbi nu haa godhu yoo badii addaa arkinees beekaa akka naman arkineetitti duba gartee bira kutaa warra wal gorfatu rabbi nu haa godhu lubbuu tanaatiitu duba gartee nu israafu jira fedhinnaa tana jala deemuudhaatu bakka malee nu dhaabu jira warra lubbuu isaa tana kontrool godhee harka galche rabbi nu haa godhu warra nafsiyyaan isa ajajjuumi warra lubbuun isa ajajjuumiti warra lubbuu isaa ajajuu danda'u rabbi nu haa godhu warra yoo lubbuun isaatun harkaa baatee fiidellee hoottu je'ee qabee hidhuu danda'u rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu yaa rabbi oromoo tiyyatana yaa rabbi walii galchi yaa rabbi lammii tiyyatana yaa rabbi walii galchi yaa allah yaa rabbi lammii tiyyatana tan wal dhageessu tan wal hubattu tan waliif beetu yaa rabbi naaf godhi yaa allah yaa rabbi lammiin tiyyatu yoo wal qabattee bareedditi yaa rabbi wal naa qabachiisi yaa allah yaa rabbi yoo harka walirra kaayyattee bareeddi yaa rabbi harka isaanii walirra naaf kaa'i yaa allah yaa allah gizee mataa wal qabattee wajjin marihattee bareedditi yaa rabbi lammii tiyya oromoo tiyyatana mataa isii waliin naa qabi yaa allah yaa rabbi dandayaadhaati yaada isaanii yaa rabbi walii galchi kan yaada namaa walii galchu yaa rabbi suma qofa yaa allah yaa rabbi kan qalbii namaa tana waliif galchee walitti hidhee wal jala deemsu suma tokkichaa qofa yaa rabbi qalbii hayyootan keenya qalbii beektoota keenya yaa rabbi qalbii duba gartee ummata keenya kana yaa rabbi walii galchi yaa allah yaa rabbi ni dandeessaati yaa allah ni dandeessaati yaa rabbi wallaalaa keenyaafillee yaa rabbi irra dabarreef atilleen irra dabarreef yaa rabbi keenya bakka geessinu hin qabnu murreef irraa hin darbinu foon kana hin murtuuti yaa rabbi yaa allah keenya akka goonuu hin qabnuuti yaa rabbii kiyya badaa keenyallee yaa rabbi nu sirreessi fokkotaa keenyallee yaa rabbi nu bareechi ajaawaa keenyallee yaa rabbi nu urgeessi ka akka gara hin qabne keenyallee akka gara qabu yaa rabbi nu godhe bitamaa keenyallee yaa rabbi hin beeku beeksisi yaa rabbi kan achi deemee nu gurgurullee yaa rabbi karaa haqaa isa qabsisi didu immoo yaa rabbi fuudhiiti kararraa نرى ميس يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين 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 وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته